Yno, Phyllis, da ni wedi sôn amdani I dy sylw di dy hun arglwydd. Yn gofyn I ti drigarhau wrth bob un ohono ni wrth I ni fod yn cymuno hefo'n gilydd, yn uno yn dy gorff, yn dod yn un yno ti arglwydd Iesu, ac yn mwynhau y bendithion yna yr wyt ti yn ei rhannu hefo ni, bywyd yn ei gyflawnder. Arglwydd da, pan ni weld a rhyfeddu atat ti y bore yma eto, aros hefo ni, ac helpa ni nesau atat ti yn wir. Ac o'r un I dair, mae'n bod ni yn gofyn y cyfan yn enw Di arglwydd Iesu, hwn a bolwn ac a ddolwn. Na'r ffwya ni I wneud hynny mewn ysbryd a gwirionedd. Amen. Felly, ni ganu yn hemyn gyntaf, gawn ni rhif yr emyn 8 ydy hwnnw yn y llyfr Emynau. Ni na'n rannu'r sgrin hefo chi sydd yma ag adre. Dewch bawb sy'n caru enw'r oen, ffrawn a lluoedd can, yn brenu'n calon sain rhwng fawr, am grymwn oll o'i flaen. Wedyn mi gawn ni'n darlleniad. Ar y PowerPoint dyn nhw'n hwnna'n. Yn y lun, soniau fwy am y llun. Nes ymlaen llun rhywun yn edrych mewn I jar o ddŵr, efallai rhywbeth am genach na ddŵr. Mi gawn ni hanes wrth I ni barhau yn llyfr yn yr Efengyl nôl Iwan. Hanes Iesu lawr cyntaf o'i arwyddion. Fawr iawn. Dau ddiwrnod wedyn, roedd priodas yng Nghana, pentref yng Galilea. Roedd mam Iesu yno, ac roedd Iesu ei ddisgyblion yn derbyn y gwahoddiad i'r brodas hefyd. Pan oedd dim gwyn ar ôl, dyma fam Iesu'n dweud wrtho, does ganddyn nhw ddim mwy o win. Atebodd Iesu, mam Manuel, gad lonydd I mi. Beth ydy hynny I ni? Dydy fy amser I ddim wedi dod eto. Ond dwedodd ei fam wrth y gweision, gwnewch beth bynnag fydd yn ei ddweud wrtho chi. Roedd 6 ystên garreg wrth y myn, y math sy'n cael ei defnyddio gan yr Iddewon I ddal dŵr ar gyfer y ddefod o molchiau seremoniol. Roedd pob un ohonyn nhw'n dal rhwng 80 a 120 litr. Dywedodd Iesu wrth y gweision, llannwch yr ystennau yma a dŵr. Felly dyma nhw'n ei llenwi i'r top. Yna dywedodd wrthyn nhw, cymerwch beth ohono a mynd ag o I lywydd o wledd. Dyma nhw'n gwneud hynny,
A dyma llywydd o wledd yn blasu'r dŵr oedd wedi droi'n win. Doedd ganddo fo ddim syniad o ble roedd wedi dod, ond roedd y gweision oedd wedi codi'r dŵr yn gwybod. Yna, galwodd y priodfa ato a dweud wrtho. Mae pobl fel arfer yn dod â'r gwin gorau allan gyntaf a'r gwin rhad yn nes ymlaen. Ar ôl i'r gweision gael gormod i'w yfed, pam wyt ti wedi cadw'r gorau i'r diwedd? Y wyrth hon yng Nghana Galilea oedd y gyntaf wnaeth Iesu fel arwydd o pwy oedd o. Roedd o'n dangos ei ysblander a dyma'i ddisgyblion yn credu ynddo. Ar ôl y briodas, aeth Iesu lawr i Gapernaum gyda'i fam a'i frodyr a'i ddisgyblion ac aros yno am ychydig ddyddiau. Diolch yn fawr iawn. Hanes y briodas yn Hana Galilea fyddwn ni'n darllen ni mewn priodasau aml iawn. A cyntaf o arwyddion Iesu, ac yn arwydd bod yr arglwydd yn dymuno bod hefo ni yng nghanol yn llawenydd ar adegau hynny. Fel da ni wedi gweld dros yr cyfnod y pandemig, mae priodasau wedi bod yn anodd rwsyd i cynnal. Maen nhw wedi bod yn achlysuron llai rwsyd ac i'w trysori fwy felly. Ac ydyn ni ddim da cael trefnu ddoe dipyn bach ar gyfer priodas fydd yn digwydd yn nes ymlaen yn y mis yma. Nad mae'n debyg yn Ngapel Bethesda yma, ond gobeithio mewn man addas arall ar ei cyfer nhw. Cofiwch amdanyn nhw Ciren a Siamon fydd yn priodi ar y 5 ar 20 o'r mis yma. Rwan te, 2 blynedd yn ôl, mi ddaru, dwi'n meddwl, os oes na gymaint a hynny, mi ddaru Luned Edwards fynd a symud i Gaerdydd. Ac mi roedd hi heibio ddoe, dwi'n ni'n ddoth i heibio rhywun arall. No? Ac i weld sut oeddech chi wrth y drws. Ond oedd hi'n dair i ddod heibio, ac oedd ganddi rhywbeth i'w rannu hefo ni yma yng Nghapel Bethesda. Dych chi wedi gweld ti ar Zoom ar wasanaethau, pan dydi ddim yn ymuno efo'r gwasanaeth yn Nghaerdydd. A dyn ni'n cael ei chwmni hi arno siau hefyd yn y Seiat. Roedd hi wedi paratoi tribannau ar wyrthiau Iesu i'r Steddfod oedd hi'n cystadlu ynddi. Ac yn addas iawn felly, dwi'n meddwl, mi wna i gyflwyno'r tribannau yma a 5 o wyrthiau Iesu i chi yma yng Nghapel Bethesda. Orthu'r 5,000, troi'r dŵr yn win, dyfodi merch Jairus, gostegu'r storm, a chau Bartimaeus dall. Ac yn addas iawn yn dydi, bod ni wedi bod yn darllen ynglyn a troi'r dŵr yn win, dyma sy'n gan Eluned i ddweud yn triban syml am hynny. I'r briodas fe ddaeth tyrfa yn Hana Galilea. Ac yno trodd y dŵr yn win drwy'r un y mab anwyla. Hyfryd dros ben. A chau Bartimaeus dall, dewch i ddarllen nhw gyd, wedyn dwi'n siŵr, trigaredd dyroi ni, romolwg eim rabwni, oedd geiriau Bartimaeus sy'n fydd, mewn ffydd a chael goleini. Hyfryd dros ben, ac yn dweud, Luned Edwards, bod hi'n mynd ym mis Medi 2019, 2 blynedd a mwy sydd. Bod hi'n aelod yma, rhwng 1986 a 2019. Ac yn flynor wrth gwrs o 97 ymlaen tan hynny. Mi gawn ni roed nhw fyny i rywle addas. Chi gael ei gweld nhw i gyd yn ddiolchgar iawn i Luned am
am yr tribannau hyfryd yna. Fydd amser yma. Rwan te. Pwy sy'n canu yna? Tiw'r be fo? John Corn ar ei ffordd efallai. Pobl yn dechrau sôn am y Nadolig. Cyn i ni fynd ymlaen i sôn am yr briodas yng Nghanna ac ati, mi gawn ni air bach o weddi ymhellach, mi nawn ni gyd-ymuno weddi'r arglwydd, mi nawn ni ganu enw hefyd. Chi'n ei weddio. Ddiwain tad, dyn ni'n diolch i ti bod ni wedi darllen fel yr wyt ti yn caru bod yn canol dy bobl, yn caru llawenhau hefo nhw. Pan ni weld y bod ti yma yn ymplith ni'n y bore yma, caru llawenhau yn hwmni dy bobl di arglwydd. Bynnag sydd yn dod ynghyd, bod ti'n gadw dy bresenoldeb i ni. Ni'n diolch i ti am bawb sydd wedi mynd a dod yma yn yr Wyddgrug, bod o'n le i fod ynddo fo ac yn gymdeithas dda i fod yn rhan ohoni. A dyn ni'n diolch i ti o dad am y gymdeithas sydd gennym ni yma. Yn ymwybodol nad oes ganddon ni hawl ar neb ohono ni, ond efo ti'n rhoi ni i'n gilydd dros dro yn ôl fel yr wyt ti'n yn twsio ni at yn gilydd yn dy gorff. Fod yn perthyn yma arglwydd tra rydyn ni yma yn yr un ban. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd, gyfnod blynedd yma. Diolch i ti am gyfnodau llawer sydd wedi bod ac wedi symud yn ei blaenau yma arglwydd. Dyn ni'n gofyn eto i ti anfon pobl ato ni arglwydd. Ni'n ymwybodol o'n cenhadaeth yma yn yr ardal hon. Ni'n ymwybodol bod yna deuluoedd o'n gwmpas ni. Bod arglwydd. Angen i ni ymestyn allan atyn nhw. Ni'n gofyn i ti arglwydd, roi ni weledigaeth, roi ni'r arfau, roi ni'r ewyllus a'r awydd, roi ni'r cyfleon yna i fod yn ymestyn, i fod yn cyrraedd allan arglwydd gan wybod bod ti'n mynd o'n blaenau. Byddi di hefyd arglwydd yn rhoi teuluoedd i ni eto. Byddi di'n rhoi rhai ymuno efo ni. Sy'n dymuno bod ac buddsoddi'n rhan o eglwys di yn y lle hwn ar ardal yma arglwydd. Dyn ni yn gofyn i ti dywall ysbryd arno ni. Fel y gwnes di'n llyfr yr actau, ac fel y gwelson ni eglwys di yn cynyddu yn ddyddiol yn y fan honno, wrth i dy bobl di fod ynghyd i dorri bara, yn hau i gilydd, bod wastad yn hwmni gilydd yn y deml, bod yn dy glodfori di, bod yn mwynhau dy gwmni di dy hun, ac yn derbyn wedyn bendith eraill yn dod atyn nhw. Yn gymdeithas deniadol yno ar y cochwyn arglwydd. Rwy ti am ein ninne ac rwy ti'n ynharddu ninne, fel dy bobl i fod yn deniadol eto arglwydd, i fod yn llawn o sgariad i dy hun, yn llawn o ras, maddiant, trigaredd, llawenydd yno ti, a heddwch dofn o wybod dy fod ti wedi maddau'n beiau ni, wedi'n gwneud ni'n iawn gyda Dduw. Arglwydd, gad i ni gael y fraint o rannu'r bendithion yma gyda'r eraill. Gyda nhw gael gweld o leini di yn ymplith ni ac ar waith yn cymuned ni arglwydd. Ni'n gweddio dros gymunedau eraill, dros gymunedau sydd heb doleini di arglwydd ynddyn nhw. Gan ofyn i ti beri llewyrch golau yn y fan honno hefyd, gobaith defengyw di dy hun, lle mae o wedi mynd yn brin iawn arglwydd. Yma yng Nghymru ac ledled Deuar. Dyn ni'n gofyn i ti eto godi pobl i chdi dy hun. Dyn nhw'n cael tystio i chdi. Yn y man yr wyt ti'n ei gosod nhw i fod. Arglwydd, dyn ni'n cyflwyno pawb sydd ar y meddwl ni y bore yma.
sy'n anwyl ato ni'n teuluoedd ni, gan ofyn i chdi diogelu nhw, cadw nhw yn dy law a than dy fendith i dy hun. Arwain nhw hefyd, os na wedi i'w ni drostyn nhw, fi arall bydd yn gwneud. Arwain nhw arglwydd, i'n ddiried ddifn yno ti, ac i fod yn cyflwyno eu calonau i ddofal tyner i dy hun. Dwi'n tad dros fawr sydd mewn gwyledd neu afiechyd ar hyn o bryd. Nebu profion a thriniaethau. Ni'n gofyn darwiniad i iddyn nhw, fendith di arnyn nhw, a dangnefedd di hefyd i fod o'i cwmpas nhw, i ti gryfhau ac i nerthu a chynnal. Arglwydd, wrthyn ni feddwl am yn hamgylchedd a'n rhan ni yno fo yn y greadigaeth dda mae'r wyt ti wedi gosod ni yn ddi. Ni'n gofyn dy faddiant di arglwydd. Os bob dim mewn eithon ni o'i le, pob hunanoldeb sydd yn golygu bod genno ni lawer a bod eraill yn dioddau'r canlyniadau. A dde ni arglwydd bob baristra. A dde ni arglwydd bob diffyg meddwl. A bob diffyg gofal hefyd arglwydd. Na ni wir, y bobl rwy ti am i ni fod. Gofalu am dy greadigaeth, yn gofalu am dy bobl ar hyn oll yr rwy ti wedi i creu ac wedi osod o'n cwmpas ni yn dda a gweld i bod nhw yn dda arglwydd. Gaf i'n weld y daioni yna hefyd arglwydd. A gweithio i weld o ar ei orau. Gofyn felly arglwydd, i ti'n huno ni efo'n gilydd ymhellach wrth i ni bwyso arna chdi ymweddi'r arglwydd ac yn y patrwm hwnnw arroddodd Iesu i'w ddisgyblion. A ni rwan i fod yn cydweddio. Ein tad, yw hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r den, deled y deyrnas, neled fel y llys, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Roi ni heddiw ei barad yn ddyddiol, a maddau ni ei gledio. Fel yma ddiw ninnau yn gledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Meithir gwared ni rhag drwg. Sydd o'r ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cael ni ganu emyn ymhellach, a wedyn mae gennau rhyw treat bach ar eich cyfyrchu mewn fideo, os fydd hwnnw'n gweithio. Wan te 3, 5, 6, un hemyn nesaf ni, o'na chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl bleserau, yn ei wydd a lwyr diflannau. A melysodiaeth i wei heddwch, anghymharol i brydferthwch, yno'n rhyfedd cydlewyrchad wyfol fawredd a mwyneiddra. Pethau yma sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n weld yn ei ogoniant o yn cael ei ddatguddio i ni. Ni wedi yn yr arwyddion yma dyn ni'n weld ac wedi clywed sôn darllen amdanyn nhw. Blodas yn hana gynnar. 3, 5, 6. Amen.
Ond ni'n chwilio bydd o'r blaen ac yn cofio bod yna lawer o sylw wedi rhoi i'r wyrth yma. Cyntaf arwyddion Iesu yn ôl Efengyl Ioan, ac efallai'r mwyaf enwog o'i wirthio fo, bod llawer o bobl yn cofio bod Iesu wedi troi dŵr yn win. A mae'n dda, i fod o wedi gwneud hynny. Mae pobl yn gwneud sport weithiau ac yn meddwl, wel, beth sy'n fysa fo'n dod rwan pan mae'n rhyw ddŵr o gwmpas ac ati, pan mae'n rhywbeth wedi rhedeg allan. Dyma Iesu yn dod ac yn troi dŵr, llawer o ddŵr, yn lawer o win. Ac yn meddwl mewn gwirionedd am briodasau ac y mae, mae gwyn gallu bod yn rhan ohonyn nhw. Dyna pam ydy pobl ddim yn hoffi dathlu yma yn y festri, siŵr o fod yr amod yna ynglyn â'n hadeiladau ni, nad oes ddim alcohol i fod arnyn nhw. Mae'r peth yn rhoi glir wedyn, dydy, ynglyn â hynny, dim alcohol, dim gwyn. Di hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn gallu llawenhau efo'n gilydd wrth gwrs. Byddwn ni'n clywed Miriam a Marcus sydd wrthi yn paratoi gwledd briodas. Maen nhw wedi cael eu priodas flwyddyn yn ôl. Maen nhw'n paratoi gwledd rwan. Yn ôl yr amgylchiadau'r rhyfedd yma, dyn ni wedi bod ynddyn nhw. Efo blwyddyn yn y canol. Drwy chydig oriau sydd fel arfer rhwng priodas a gwledd. Mae'n flwyddyn yn yr achos yma. Meddwl am drinks packages ag ati. Ac yn meddwl yr adeg hynny, y ganrif gyntaf yn adeg Iesu Grist, oedd gennyn nhw drinks package ar y gweill, yr adeg hynny hefyd. Ac roedd yna arfer wrth iddyn nhw wahodd pobl i ddod, wahodd pobl i ddod â gwyn, ac i baratoi y wledd, i wneud yn siŵr bod y gwyn gorau yn cael ei ddefnyddio gyntaf yna, y gwyn sala. Ond mae'n mynd yn disaster yn y fan yma braidd, wrth iddyn nhw dros nifer o ddyddiau. Falle ar y diwrnod cyntaf, bod yn rhedeg allan o wyn. Ond yn gwyn da na gwyn sal i'w rannu ymhellach hefo nhw, hefo'r holl westeion yma. Mae Iesu yn mynd ati yn y man i fod yn comitio ei hun, i ddangos i allu i'r rhai oedd wedi dod yn hyd i gyd, ac i newid nid rhyw botel o ddŵr, neu rhyw jygiad o ddŵr, neu rhyw fymryn o ddŵr yn wyn, ond i newid hyd at, ac hyd y gwela i, mae 6 jar llestr mawr carreg yma, yn dal 20 i 30 galwyn. Times 6, 120 neu 180 o alwini. Gymaint o cael betrol sydd i'w gael mewn ambell i bwmp. Yn fwy felly dyddiau hyn. Cannoedd o boteli o wyn yn pob un ohonyn nhw. Nid ychydig mewn uned, ond llawer iawn. Dwi'n meddwl am y sylw wedi i'w roi i'r gwyrth yma. Mewn ffilmiau am Iesu Grist, da chi'n cofio Jesus of Nazareth, blynyddoedd mawr nôl. Mae y ffilmiau wedi bod ers hynny. Da chi'n gyfarwydd bellach hefo'r gyfres ffilm The Chosen. So rhywun wedi clywed sôn am y gyfres ffilm The Chosen. Rhywun adre dy beth wedi clywed sôn amdano. Wel, wedi lawr lwytho'r app erbyn hyn, ac y mae yn agos i 300 miliwn o bobl wedi edrych ar y gyfres yna, neu rannau o'r gyfres yna, boblogaidd dros ben.
ddim yn rhan o system noffi Hollywood a'r ffilmiau yma. Mae'r rheini, os ydych chi'n rhoi stori i Hollywood, maen nhw'n gwneud i beth i hunain, hefo hi, maen nhw'n istumio hi. A hein wedi bod wrthi yn darlunio bywyd Iesu Grist, fel mae o'n ymddangos yn yr Efengylau, ac wedi cadw mor agos at y gwirionedd ar Efengyl y gallen nhw, ac wedi gofyn i gynifer bynnag o bobl i'w noddi nhw ac y gallen nhw. Mae gannoedd o filoedd o bobl wedi noddi'r prosiect yma ac wedi rhoi miliynau at ei gilydd mwyn i'r stori fod ar gael mewn ffordd hwylus i gymdeithas dyn ni yn rhan ohoni. A mae yna gyflwyniad bach yn y fan yma i'r hanes y wyrth yma yng Nghana. Ac mae o'r rhoi y fath, mae'r deimlad i mewn iddo fo, mae'r berthynas na rhwng Iesu a'i fam. Mae beth sy'n mynd ymlaen, mae'r holl bwysau sydd ar Iesu yn yr arwydd cyntaf yma. Ydy o'n mynd i gochwyn i weindogaeth gyhoeddus, i ddangos i ogoniant, i ddechrau ar y daith yma, ond mewn gwybod beth fydd i phen draw. Yr arwydd gyntaf fydd yn tynnu'r arwydd olaf y nes yn ei flaen. Ac mi glywch chi un o'r cynhyrchwyr yn y fideo fer yma gyflwyniad, yn rhoi cyflwyniad i'r stori. Ond swn i yn eich annog chi i fod yn chwilio am y fideos yma, i gwylio nhw ac yn cael cnesu'ch calonnau hefyd wrth wneud hynny. Os di na'n gallu rannu hwnna, yn fawr ryfeddod, ond byddwn ni'n ddiolchgar iawn. Once you make that first cut into the stone, it can't be undone. Hey, it's Dallas. I'm the creator of The Chosen, and every few weeks or so, we release a scene from season 1 of the show. And the one you're about to see, I'm especially excited about because anytime you're doing a scene from the Gospels that is very famous, it's pretty daunting because you want to not only get it right, but also offer a fresh perspective. And this scene, the wedding at Cana, the miracle at Cana, one of the most famous miracles in all the Gospels, there were two things about it that really excited me. Number one is I really wanted you to feel like you were there and that you were able to see this miracle from different perspectives and see how it impacted multiple people at this wedding. But also my co-writer came up with this really cool idea to explicitly show a metaphor of how this miracle changed the course of Jesus' ministry and things were never the same. So check out this scene from episode 5 of season 1 of The Chosen. Everyone, please step outside. Just for a moment, Thomas. Once you make that first cut into the stone, it can't be undone. It sets in motion a series of choices. What used to be a shapeless block of limestone or granite begins its long journey of transformation. And it will never be the same. I'm ready, Father.
Go draw some out and serve it to the master of the banquet. I promise you, more wine is coming. Well, it's about time. The latter vintage, sir. Good, good. Let's have a taste. Stop the music! Stop the music! Everyone, listen! I have something I would like to say. I would like to address the bridegroom and the bride families. At every wedding I've ever overseen, they serve the best wine first. And then, when the people have drunk freely, much later in the feast, they serve the poorer wine, the cheap stuff. Because by then, who is going to notice? Am I right? But you have chosen now to serve the best wine I have ever tasted. Let us thank them for this unnecessary but honorable gesture. May the wedding of Asher, son of Rafi and Dinah, to Sarah, daughter of Abner and Hila, be as pure and as fruitful as this wine. Blessed are you, Lord our God, King of the universe, who brings forth the fruit of the vine. To Asher and Sarah! To Asher and Sarah! Is something wrong? Yes. I was. Chi'n hoffi'r raglas bach yna? Dwi'n siŵr. Os chi mair ar y diwedd yn edrych at Iesu ac yn ynganu'n dawel. Berthynas yna oedd rhwngthyn nhw. Be oedd yn mynd ymlaen yn y fan yna? Ai dim ond cyflenwi angen oedd Iesu. Ai ymateb I sefyllfa anffodus, felly. Ni'n gwybod, yn iawn, be mi o'n i'n neud. A mae'n arwyddocad mawr yn yr hyn mae o'n i'n neud. Mae'n troi llawer o ddŵr, lawer o win. Nid unrhyw win, ond gwin da a'r gwin gorau sydd yn dod allan o'r cawgiau mawr yna. Ac mae Iesu yn dangos drwy'r cwbl yma I gyd, felly fel mae o'n troi dŵr y gyfraith, dŵr y puredigaeth a'r prosesau yma oedd gan yr Iddewon I buro y pethau a'r bobl. Puro dros dro, glanhau dros dro yn unig. Mae o'n bendithio ac yn rhoi gwin sydd yn arwydd o rhywbeth sydd yn para yn dda, yn hirach, sydd yn arwydd o'r wledd fawr nefol sydd yn aros ar yn cyfer ni gyd yn ei gwmni fo. Yn arwydd
hefyd o'r hyn bydd yn dod yn arwydd cyntaf o'r hyn bydd yn prysuro'r arwydd olaf i atgyfodiad eto o farw yn fydd. Wrth iddo fo godi'r dŵr yna allan i weld beth oedd yno. Rwy'n i weld o'n goch fel ei waed ar ei law hefyd. Mae rwy'n yn cael ei symud yn ei flaen, dydy? O'r wledd fawr llawen yma i'r wledd olaf yma Iesu'n ei fwynhau hefo'i disgyblion, y swper olaf. Pan mae o'n sôn yn yr arwydd cyntaf, dydy fy amser i ddim wedi dod eto. Be mae o'n feddwl yn y fan yna? Sa chi'n gweld y tamed i gyd, mae'n ymrysymu rhwng Mair a Fynte. Wel, pryd dawd amser di. Ond nid rwan ydy'r amser di. Rwan yn amser cystal a dim i gochwyn. Mae'n te'n gwybod o ddechrau. Mi fydd o y toriad cyntaf yn y garreg yna. Mae'n di arfer torri cerig. Naddu a siapio pethau a gweithio. Mae'n gwybod beth fydd y canlyniadau. Mi fydd yna arwyddion eraill yn dilyn. Mi fydd yna wrthwynebiad iddo fo. Mi fydd yna groes yn aros ar ei gyfer o. Ond trwy'r cwbl i gyd, mae Iesu yn bodlon i fynd ar y daith yna ac i dywys i ddisgyblion hefo fo arni hi. Ac wrth wneud ac yn y wledd, hefyd mae o'n gwasanaethu, dydy? Mae o'n cyflawni gwasanaeth yno. Ac mae o'n gwneud rhywbeth hyfryd. Mae o hefyd yn cyflawni gwasanaeth yn y swper ola, yn arwyddo'r gwasanaeth y mae o am ei roed dros y byd yn gyfan, ac yn arwyddo hynny wrth iddo fo blygu lawr ac wrth iddo fo olchi traed i ddisgyblion. Dyna mae Ioan yn ei ddeud, mae o'n ei wneud yn cyn y swper olaf felly. Drothwy gwyl y Pasg, medda fo. Roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod. Iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Roedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo yn y byd ac fe'i carodd hyd yr eitha. Ystod swper. Pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yn calon Judas fab Seimon Iscariot. Y bwriad i'w fradychu ef. Mae Iesu cyntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Bod wedi dod oddi wrth Dduw a'i fod yn mynd at Dduw. Yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, cymryd y tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywallodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion. A'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Roedd ei awr wedi dod bellach. Roedd hi'n pwyso arno fo. Roedd o am ddathlu gwyl Pasg, rhannu'r gwin yna ar bara hefo'i ffrindiau, hefo'i disgyblion. Dweud wrthyn nhw am gofio amdano a gwneud mwy wrth iddo fo ddweud hynny na dim ond cofio. Oedd yna rhywbeth arbennig iawn yn digwydd yn y fan yma. Fel yr oedd y jarian yn y briodas yng Nghana wedi cael ei defnyddio i buro. A'i llenwi a gwyn. Mae Iesu, trwy'r hyn sy'n cael ei arwyddo yn y gwyn yna yn y swper ola, yn gaddo purdeb, gaddo maddeuant, ac yn rhoi ei hun mewn gwasanaeth i gorff i'w dorri mewn gwasanaeth o abers dros bawb ohono ni. Mae awr wedi dod, i awr i wasanaethu. A'r gwasanaeth yna i fod yn effeithiol i bob un ohono ni. Wrth i ni ddod at swper yr arglwydd, ni wedi gweld clywed yr hanes, ni wedi gweld hanes y wledd yna. Yn y wledd yma ar y cyfer ni, yn arwydd o wledd fwy
sydd yn wledd dragwyddol mae'r Beibl yn sôn amdani hi mewn amryw o lefydd. Llyfr y proffwyd Eseia, yn wledd yna yn y mynydd hwn, a casglu pawb at ei gilydd i'w mwynhau hi. Llyfr y Datguddiad, gwledd briodas yr oen. Mod, nid yn unig bod Iesu yn gwasanaethu yn y briodas, yn y gwaith o'n hana. Fo ydy'r priodfa erbyn y wledd olaf. Fo sydd yn cael priodi yr briodferch felly. Gweld sy'n cael ei thecau a'i chyflwyno iddo fo. I bobl i gyd ac yn cael y braint o'i gwasanaethu a'r hoi hun drosti hi. Mae'n ddarlun hyfryd o beth ydy priodas hefyd, lle mae naill yn gwasanaethu ac yn rhoi hun i'r llall. A Iesu wedi'n gwasanaethu ninne i'r eithaf oll, ac wedi tywallt ei hun allan, wedi nid yn unig golchi'n traed, arwydd oedd hynny eto, ond wedi bod yn fodlon i groeshoelio yno, i waed lifo, ac i grymu ben mwyn i ninne, gael derbyn o'r hyn sydd ganddo fo'n dirdeb i ni'n ymwledd fawr, ymwledd dragwyddol o meddithion hael, da, arhosol i mwynhau am byth ac yn dragwydd. Felly wrth i ni agosau at fwrdd y cymyn, mi wnawn ni roi diolch am y bara yma a gwyn sydd yn arwyddion o lawer iawn mwy. Yn arwydd o'r cwbl mae'r arglwydd yn ei ddarparu ar ein cyfer ni. Ni roi diolch a chysegru'r bara a'r gwyn. Ni ddyddio. Ddyw ein tad yn ni'n diolch i ti am gael plygu efo'n gilydd i'r dyfron fan y gyryden ni yma ac adre y bore yma. Gan diolch i ti am yn gwasanaethu ni. Diolch i ti am gynnig hirdeb i ni. Diolch i ti mai trwy dy waed ac yn gostus iawn a mae hynny yn cael ei ennill i ni. Diolch i ti arglwydd am fod yn bodlon talu'r pris. Mwyn i ni gael mwynhau y wledd fawr dragwyddol yna yn dy gwmni di dy hun, sy'n dechrau yma nawr ac sydd yn para hyd dragwyddoldeb. Weithiau'r bara yma arglwydd ein cyrff ni. Sy'n ni gofio eith gorff di gael ei dorri troson. Byddai'r arglwydd i ti'n paratoi ninne i wasanaeth hefyd. Bod yn rhoi yn hunain dros eraill. Yn dy nerth di dy hun. Un a dy wallwyd mwyn ninnau. Gwaed aretodd ar y gros sydd o oes i oes i'w gofio. Roedd y pan i nid yn unig i gofio i'r wledd yma, i'r cymuno yma, bod yn codi ni ato ti dy hun, bod yn agor yn llygaid i'r hyn oll sydd gyda ti mewn stor am cyfer. Eithio'n dir hael ac yn ddionus wedi'w rhannu bob un heblaw dim yn ôl, efo ni y gwaelaf o bechaduriaeth. A dwi'n derbyn ni fel y gryden ni. Wrthwn i ti am gael dod ac unna ni yn gyfalf mwyn enw. Amen. Felly, dwi'n ni ddarllen o sefydlu y swper yma. Mi nawn ni, a fel yn y bara, chymryd hwnnw gyntaf ac wedyn y gwyn hefyd. Dwi wedi rhannu gyda chi beth wnes i ei dderbyn gan yr arglwydd ar y noson honno pan gafodd ei fradychu
Fe gymerodd yr arglwydd Iesu dorth. Ar ôl adrodd y weddi o ddiolch. Dyma fo'n ei thorri hi a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi. Wnewch hyn i gofio amdana i. Tawn bawb o'r bara. Ac wedyn, wnaeth yr un peth ar ôl swper gan ddweud, mae'r cwpan yma yn cynrychioli yr ymrwymiad newydd mae Duw yn ei wneud, y cyfamod newydd. Yn selio gyda fy ngwaed i, wnewch hyn i gofio amdana i. Bob tro byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, cynyfed o'r cwpan hwn. Byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes iddo ddod yn ôl, eto. Rhwng pawb mewn ffydd. Cadw ni arglwydd yn agos atat mewn ysbryd o weddi, mewn ysbryd o ddiolch, mewn ffydd, gobaith a chariad. Llawer wedi ddweud, llawer eto'n aros i'w wneud. Nerthan ni fynd allan i wasanaethu er dy fwyn. Enw di dyn ni'n gofyn. Amen. Fel arwydd o aros yn yr arglwydd Iesu, mewn i ganyn hemyn ola, Rhif 285, tydi yw'r wir wynwyddau nior sy'n bythol ir a byw. Hynna yw'r canghennau sydd dan bla ein dydd yn wyw. Yn un wyw. 285.
Rhannu'r fendith efo'n gilydd. Ohonom ni, gras ein Ein Arglwydd Iesu Grist. Cariad. Ac yn ysgrifennu.